Bola habis nih, padahal. Gol kedua dari Ambo Naga dicetak oleh pemain nomor punggung 13, Zul. Skor berubah 2-1. Bola out, bola out, bola out. Ada bola left, 7. Sabar. Sama saja. Bola hilang. Gol tambahan dari Ambon Naga dicetak oleh pemain nomor punggung 14, Noel. Skor berubah 3-1. Masih terjadi pergantian pemain dari Ambon Naga, keluar Jimrut nomor punggung 3, masuk Jorge nomor punggung 7. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Aimawele, keluar Frankie nomor punggung 4, masuk Febriko nomor punggung 9. Sabar, belum sabar. Terus. Ulang, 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 ulang. Up. Naik satu ke atas. Memang bagus dia. Terus, terus, sampai dapet. Ke atas. Ke atas. Main di bawah. Dia busur paling kuat. Kidal tuh, kidal. Gol tambahan dari Ambon Naga dicetak oleh pemain nomor punggung 14, Noel. Skor barubah 4-1. Main ka tenga, Te. Main ka tenga, Te. Oke. Oke, main ka tenga. Datang, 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 datang. Datang. Us. Sabar. Epi, kenapa ada sampah? Oke, jang buru-buru. Epi, kenapa ada ampat? Kawan di belakang nih, hei, hei. Datang, datang. Sabar, sabar. Sabar. Sabar, Mas. Mas. Mundur, mundur, mundur. Hei, hei, hei. Dani, Dani. Abi, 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 Abi. Hei, hei. Bale, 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 bale. Push. Tengah Dani, tengah Dani. Dani. Masuk, masuk. Noel, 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 ambil satu. Sabar, sabar. Bentar, bentar. Ya. Pur, pur. Bola. Oh, jauh, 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 jauh. Jauh, Mas. Masuk, di atas, tunggu di atas. Jalan ke atas. Bale, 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 Us, bale. Tiga. Paling kuat sih. Oke. Push, push. Bapa, di atas. Lagi dua di atas. Push, yang kete. Datang, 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 datang. Bola, bola, bola. Nani? Datang. Datang. Keluar. Bola, bola. Yang mau buka sana. Gol tambahan dari Aponaga dicetak oleh pemain nomor punggung 14, Noel. Skor berubah 5-1. 5-1 untuk kemenangan Ambon Naga. Dan Ambon Naga berhak melaju ke putaran final. Final.